pengajian lah sekian lah kami baca. Sekian dahulu adik kami Alai berdua di sinar berlian orang bari namo sebagai sambungan ladena putui caku putui basambung di muka basamo Laikini latibo pulo masonyo Ale menyambui gayung dan Allah menjawab tanya. Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat dan saudara assalamualaikum persembahan sungguh. Oh dengar alasan di Quran yang jujur di surah Al-Araf ayat tatarun ayat 127 wa inna faqahum dengan khairu. Oh akan Nabi Musa kata Fir'aun wahai Musa anda permaklum sabananya kami berkaum-kaum tinggi dari engkau tua bertimbun kelabian tertinggi kelabian tak susun itulah kata Fir'aun anak Nabi Musa menunjukkan pangkat sombong dado jo suara nagaga wujud jo cengeng ala berlimpah-limpah Fir'aun lah nyata sikapnya perintahlah turun dari Jibril. Oh akan Nabi Musa supaya manusia Fir'aun dari negari Mesir membawa Fir'aun
perang di air di lautan merah pirun lacai. 10 Muharram di hari Asyura di lautan merah Fir'aun meninggal sampai aja dek mengaja Musa menyimpan busuk babirapo kapinta kababa unjuo penyimpanan ko tangga umum ka kito ka tukang pituak khusus ka kito ka tukang silawat kito bapit mano tampe kaji dibuka alasan tidak otan gadang lahu jolaha nanci andai nanci galak banyak galeme dengan galemak nasi bercampur jo ciri caca itu lanan banyak sidang lan banyak yo pikir mana matikanlah diri kamu iyalah di dalamku ulimalah di dalam ladeku ulimah la ilaha illallah selamat lainnya nyawa barakulah Allah la diakui nabi iyo masuk sarugo ojana selamat lai jasmani alai tarimo otana la bagi tu la pengajian iyalah di dalamku ulima di dalam laiku lima la ilaha illallah ayo wahai sahabat iyalah ditolan udaro elai ini lai sambuangan dari kami asu dari sinar la berlian lerang bari dinamo elai mangko kami samu Allah dekan dosa hababnya iyo adolai basabab iyo adobaka arano ekarano dun sana kami Allah adalah sudah atanyo iyo banala membara lerang bari dinamo tanyoka Allah deka kami aduo iyo ayan la karajian la dela itu ka atonyo olai tu olai yang kasar bakato olai su udaro iyo ampe la di luar lain tolan pa areso yang ure jotu ulanyo iyo ke asalan itu iyo ainan tolan antanyo
sabalu mekuli Apa dahu ulunya iyo daging sabalum bahagia apa dahu ulunya elai ure sabalu me ure apa dahu ulunya iyo tulang sabalum tulang apa dahu ulunya oleh sifat lainnya Tuhan lantar doni di sana iyo lai sadala bala pahade iyo ai tolan ba atanyo elai sungguh alai pun pade ade kami kanggoya kaju oleh basa balai dosana iyo bue sami intaro tarimo kasih banyak tarinimo asuko iyo delayata Allah bersanya Allah dari sana asu udaro Allah dari lama Allah iyo Allah iyo Allah la ilaha wa la illallah la dia Allah iyo Nabi Muhammad andala rasul Allah la ilallah Allah Samir lantaru kami lah di dalam usaha dia ayamulai Bata balai nyotol anda buwe sanitaro de ilallah mengaji la saparati biasa dia mulai ayam mulai akhir lain la pengajian baru dijawab tanya dari Allah Andenan disilimpan tanyo labu esami taro lani kake pengajian lana dijawab tanyo iyo di akhir pengajian lela kami baca oleh tanyo kami kabe bu esami intaro andalai kami kabe bana sabali jodoh iyo kapalai paralu oleh ampe julimo iyo kini baitulah lai mangko ka elonyo lai mangko ngaji sepatala jodoh oi karano penghadian lai penting ladi kita oh penting lai sekali di bidang lai agama lai agama lai Islam agama lainnya kita ai suruh lainnya taga ai ado di dalamnya
adik kita mengamalkan saja. Oleh wahai saudara, oh ya iki nyowani La ilaha illallah, paham di hati, dijadilaikan cermin, langit lejo bumi. Adenan wahai lai saudara, ayari lai budiman, elo lai taguhi, amal dan iman. alie nandenya pula kudarat lainnya Tuhan, kudarat lainnya Allah, di Tuhan rahman. Allah dijadilaikan tubuh, oh banyak lai salapan. Oleh ampe di luar, oleh ampe di dalam, Nan nampe di luar, ai sudahlah boyan, ai kulit lai jo daging, ai dua lai sajalan, hai ure lai jo tulang, oleh pun demikian. Iyo sungguh di luar oleh tampilnya dia, iyo aku biloinyo oleh akan berjalan. ai semua menurut ai garah di dalam, ai ampe di dalam, ai anda ingati hati jo jantung dua sajoli Rabu buang demikian lagi ka ampe nyo itu semua sapai semua menurut kapadonyo hati mupahum Tuhan lai anda ingati. Janganlah kita duduk atamano, Oleh duduklah bersama bakampung-kampung, dimisalkan pulon dan hatilah jo jantung. sami salah sangkar barisi burung, Ama ari palaka Tuhan, janganlah tergantung. Manusia galolai balil barakat, hati jo jantung lai sungguh samisal, oh samisal burung, oh di dalam sangkar melahirkan dia, ai sukar menganak, ai sukar menyusun lai, jangan terlengah, sungguh begitu abuni pitua. Allah diketahui jua tubuh angkasa, salapan gano bilangan sudah. Ampe di dalam, ampe di luar. Ala wahai sahabat, tolana saudara, tubuh salapan lai sukar dibaca. Nah kami terangkan, handalah jago, ai hendak pahamkan bahasa monyo samo, oh iyo hati itu umpamonyo rajo, batu juga nolai mair yang kanyo. Barampe di luar lai jadi dubalangnya, Bati gula di dalam lai menjadi
mantinyo alai bagara aladenyo ati lai bagara akasamonyo pikirannya lagi yang gotonan nampe iyo apo bilo rajo lagi akan barangke iyo samulai nyo paila de lai lambe lai jo cape samo oleh bajalan ada lai lambe jo cape oleh samulai bajalan oleh jauh oleh jo dake oleh hati oleh samisal oleh rajo lah diangke selain dari hati alau pamolai raya apa lai karajo odlai hati kamandape pikir lai nyobana odlai wahai lai sahabat jo kalau lai ko indah alande ko kita la pikiri oleh tubuh salapan oleh tubuh oleh salapan oleh indah oleh terbagi oni mano oleh nyobana oleh hati lai nurani di mano diamnyo hati sanubari rasionan batin indah tak ketahui dan kasanan alui ko indah lah basisi nan kasanan alui ko indah basisi oh indah basisi nan kasanan alui oh wahai saudara andai dan tolan oh wujud wujud muas oleh handala besokan oh umpamu oleh nyobana oleh dengan lakolinda ala dikana juana adalah yang pela deasanyo oleh kupela bilangan adalah yang pilai jo air oleh sajalah adalah angin lai jo tanah nilai pun demikian iyo apinya itu oleh api itu oleh darah padok itu Allah kalau air itu oleh tulang ladi kita kalau tanah itu daging dek kita ayang ini tuh ure di kita hayang ini tuh ure di kita ala suatu lagi hatiku susah ibu hatiku bukanlah ulah an-nasirna Adam begitulah sudah oleh pilih jo air oleh angin jo tanah apabila olehnya sampai alemu ajaluna Allah dipasang lama hari parla dena jangan batukan mulai mati bila kamu lah di dalam kulimah dalam kulimah la ilaha illallah la ilaha illallah suatu lagi dengar imanat syariat ko indah ado batorika syariat ko indah ado batorikat atorikat indah ado bahagikat
hakikat ko indah ado ma'rifat la umpama lade nyopadi alade lai indah alade baure alai batang alade nyomati alai buah indah dape ande nana jadi alade musikin alade sana lala mula nadilah alade nala jadi alade lala para lana di kampung le akhirat suatu lagi alai dengar alade Tuhan syariat jalan Torikar jalan hakikat itu kesudahan jalan hakikat itu kesudahan jalan ma'rifat itu samparan no simpan oh atu lagi lai hatiku sansai olai bola de hatiku delai bukan lade sebagai elai ala de kotarang dalam hidup lah dipakai ala de mati ala ko di tumpang ala de nana ala ko selesai ala de bersukat ala de ko penuh la bilang la ko sampai lah hidup di dunia Allah selesai Allah hidup di tumpang dalam mati lah ka dipakai ayalah mato dalam jatuh lah de badara datanglah rupa bagai-bagai mengatakan rupa lah takui layaku dalam pengajian li alemu Allah di jalan mau dalam situ dalam tarang-tarang mana suranyo itu alai suranyo itu lajo kalau lai tatarang hiduplah dipakai alai matilah ditumpah indahlah takana kalah hilang alam kanara kola de badan baku bang soal pengajian sakialah dikambang wahai sahabat tolong saudaro soal pengajian lah sakian lah kami baca sakian dahulu adik kami alai badu di sinar berlian rang barinamo sebagai sambungan ladena putui caku putui basambung di muka basamo